Bonswar, nou bilten pour sa Mardi le 3 Zilyet, bann gran tit pour konmanse. Partisipan sorti dan sekter prive e piblik in ganny sans rankontre dan premye some biznes pour diskite ki mannyer pour fer li pli fasil pour ouver e fer en biznes marse. Per Gustave Lafortune in zwenn avek Prezidan Faure State House ozordi. Bann manm Lasanble in koz for lo size alokasyon later e lakaz dan Sesel e ki mannyer sa i ganny fer. Lotorite Thailand in dir ki i a pran omwen 4 mwan pour zot kapab sekour en group 12 zanfan avek zot lantrener foutbol ki'n pri dan en lakav. Nou al lo bann detay aprezan. Sa premye some biznes en zour in terminen, partisipan sorti dan sekter prive e piblik in ganny sans rankontre pour diskite ki mannyer pour fer li pli fasil pour ouver en biznes e fer li marse. Parmi bann pwen ki'n sorti pandan sa rankont, i difikilte pour ganny en morso later pour en dimoun konmans son biznes. Sekter touris i en domenn kot bokou Seselwa i annan en biznes. Dan sa rankont, bann partisipan in kapab koz lo bann defi ki zot in gannyen pour fer marse zot biznes, parey later, kou elektrisite, delo, travayer. Antou, in annan plis ki en santenn partisipan dan sa premye some biznes kot lotel Eden Bleu, Prezidan osi ti la bomaten. Vivienne Saundy ti pe reprezant klinik Eureka ek lakonpannyen Bordco dan sa rankont. I dir ki bann problenm ki li in rankontre i difikilte ganny en morso later pour fer son biznes. Eureka i deza annan en pti lopital, me i demann zot en lot morso later pour agrandi zot biznes. Pe apply en bout later avek Land Use, e mon pe vwar sa vreman difisil. I difisil akoz ou ekri, ou demande, zot fer ou ekri let, ou ekri, wi. Mon previous partner ki ti la, bann Chetty, zot in ekri depi 2013. Eska konmela, ozordi nou 2018, pa ankor ariv nanryen. Mwan mon'n ekri, ou bezwen kontinyen letan ou call, ou telefonnen, ou pe demande be ki pe arive avek mon let, enn i pas ou ek enn, i pas ou ek lot. Konmsi pour nou kapab ariv dan en bon level platform la, dan sa summit ozordi, mon krwar ki fwa dan bann biro gouvernman, zot vreman bezwen konnen ki zot rol, kwa ki zot fer, kote zot pou pas ou, konmsi i retir en kantite fristrasyon. Sef Egzekitif Bord Lenvestisman Sesel, Cindy Vidot, i dir zot pou sey zot mye pour adres bann konsern ki'n leve dan sa rankont. Of course, pa tou keksoz ki pou ganny adrese imedyatman. I annan keksoz pou pran en pe letan, i annan keksoz ki konsern policy, ki bezwen ganny delivre, ki bezwen ganny travay lo la par gouvernman. Me mwan, mon krwar, personnelman, mon krwar i annan serten keksoz nou kapab fer dan limedya, i annan serten keksoz pou pran en pti pe letan. I annan pou pran en pe long letan, be selman sa ki kler se ki i annan en komitman de lapar gouvernman e osi de lapar partisipasyon. Si ou gete ozordi nou lasal i plen, e mostly sekter prive ki la pe koz zot konsern, ou war i annan sa langazman ek sa komitman lo toulede kote pour travay ansanm pour find en solisyon. Dan son ladres avan ki sa rankont biznes ti konmanse, Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ti anonse ki gouvernman pe travay lo en polisi nasyonal lenvestisman e revwar fason prosedir pour ouver en biznes. I dir ki lendeks Labank Mondyal ki mezir degre fasilite fer en biznes, Sesel i 95yenm dan 190 pei. Government is in the process of formulating a national investment policy, and extensive work is being done to rethink the procedures and processes required to be followed when starting a business. This is being done in very close collaboration with representatives of the stakeholder groups. The same framework will be extended to the operation of businesses, thereby easing the environment. The core principle in this exercise is that procedures, standards, and requirements will be established, published, and made readily available to all, and render the processes to entering into and running a business obstacle-free, then placing the onus for compliance to established rules on the businesses. Bann pwen ki pou ganny ranmase pou al dan en rapor ki pou ganny prezante devan Konsey Minis pour aksyon ganny pran. Prezidan Danny Faure in remersi Per Gustave Lafortune pour son 55 an servis anver lakominote. Sa ti pandan en rankont ant Prezidan Faure ek Per Lafortune kot State House apremidi. Se an 1963 ki Per Gustave Lafortune ti ganny ordonnen pret. Pandan 55 an, in dedye son lavi pour ed lezot an servan parol Bondye. Zisteman, pour remersye li pour tou sa ki in fer, Prezidan Faure ti zwenn li ozordi. Vi ki par natir, Per Lafortune i dir ki en dimoun ki kontan ekout lezot, i ti servi sa loportinite pour demann Prezidan Faure son led avek de trwa ka ki dimoun in met devan li. In dir mwan i a fer son posib pour get sa posibilite ladan, konman i kapab vin o sekour sa dimoun. Me i pa garanti toudswit parski i annan bokou ka analog avek sa ka. Alor, i gete ki kapab fer osito ki posib. Menm si in pran son retret, sa pa anpes li kontinyen fer sa ki i kontan. In dir ki an se moman i pe travay lo de trwa proze ki enkli son prop biografi parmi lezot. Mon pou fer sorti en nouvo CD avek mon bann ansyen sanson. Alor sa, mon pe gete ki petet dan kouran sa mwan, si tou keksoz i al byen, nou kapab fer sorti pour lafen di mwan oubyen konmansman mwan prosen, keksoz koumsa. Epi mon anvi ekrir en katesism, rapel en pti pe bann pwen esansyel nou lafwa kretyen. Per Lafortune in osi azoute ki menm si lavyeyes pe antre, i kontan pour tou sa ki in akonpli dan son lavi. Mon kontan ki mon'n viv sa bann lepok, selman pli lavyeyes i antre, pli douler tou sort kalite i arive. E la sirtou avek sa lizye Malgol la, mon'n perdi en kote lizye, prezan lot kote lizye i vwar sonm parey dan nyaz. Alor, mon espere ki mon ava arive fini fer tou mon proze avan ki lizye i fermen, i gate. Prezidan Faure in resevwar rapor komite ki'n revwar saler servis piblik. Sa komite ti ganny etabli par Prezidan Faure an Zanvye 2018 pour konsey gouvernman lo bann lamannman ki pou annan dan lalwa saler servis piblik 2013. Sa rapor i date le 26 Zen 2018 e pou prezant devan Konsey Minis pour konsiderasyon dan zot prosen miting le 8 sa mwan. Dan son sesyon bomaten, bann manm Lasanble in koz for lo size alokasyon later ek lakaz Sesel, swivan en kestyon MNA Anse Boileau, Philippe Arissol, lo size akse MNA ek DA avek lalis dimoun ki'n fer laplikasyon later ek lakaz dan zot distrik. Bann manm ti anvi ganny plis klarte lo lafason ki alokasyon later e lakaz i ganny fer. Lekel ki sipoze donn later ek lakaz e ki mannyer bann diferan prosedir i marse. Lo son kote, Minis responsab Later ek Lenfrastriktir, Pamela Charlette, in dir ki annan bokou lord pour mete enternman dan sa minister pour fer keksoz mars pli byen. Kordinasyon lo sa zafer lakaz dan distrik. Akoz mwan mon pe pase ziska ozordi, mon pe tann dimoun pe dir ek mwan, tel dimoun in promet mwan lakaz Saint Louis, akoz i annan en konstriksyon ki pe arive vizavi nou distrik. E zot pe dir mwan pour dir zot, be lekel ki pe fer sa bann promes? Lekel ki donnen, lekel ki pou determinen finalman lekel ki gannyen lakaz ouswa later? Nou annan en allocation committee ki ler i annan sa allocation committee, DA osi i form parti sa allocation committee, akoz li ki lotorite dan distrik. E sa point system li menm li ki pou determinen. Akoz nou pa anvi housing i vin en keksoz politik anymore, housing ek land. So, be sa nou pe fer sir ki sa i arete e dimoun ki merite ki gannyen. Sa se ki nou langazman konman minister pour le moman. Mon kontan bann statement ki pe ganny fer. Me selman mon anvi dir avek Minis ki konmsi i dekourazan. I dekourazan letan nou regarde ki mannyer sa minister i fonksyonnen. Akoz ki sa zafer lakaz ek later i reste en mister ki pli profon ki mister lo Bondye li menm? Eski i pa ler, enn fwa pour tou, pour ki keksoz i vin kler? I annan bokou labi ki nou pe vwar. Bokou labi, ki nou, as en minister, nou'n dekontrole nou menm. So, i annan en kantite travay ki nou bezwen fer internally. Sa mon rekonnet, en kantite travay lo kote striktir, lo kote personnel, resours li menm, pour nou kapab met en pti pe an ord, apre konmans lo en semen ki kler kote nou pe ale. E Minis Charlette in dir ki pour bann dimoun ki annan lakaz semi-detached ki zot pe aste avek gouvernman, se zot responsabilite pour fer renovasyon e maintenance lo zot lakaz e non pa gouvernman. Minis Charlette ti dir sa bomaten letan i ti pe reponn kestyon dan Lasanble lo size plan gouvernman pour bann lakaz dan en housing estate, Limon Estate Beolière, ki zot twatir i koule. I dir ki sa problenm pe arive dan lezot housing estate, sirtou bann ki'n la en bon pe letan, e ki ler zot ti siny zot lagreman lakaz, bann dimoun ki reste dan sa bann lakaz ti dakor pour pran responsabilite pour renovasyon e maintenance. Size an kestyon ti konsern bann lakaz gouvernman ki'n kouver avek twil, parey sa bann isi Roche Caiman, kot manm Lasanble pour distrik Port Glaud, Egbert Aglae, ti anvi konnen ki plan ki gouvernman i annan atraver PMC pour rezoud problenm kot sa bann twil pe degrade e pe fer ki bann lakaz pe koule. Kestyon Msye Aglae ti an relasyon avek Limon Housing Estate Beolière, kot i dir sa pe arive, me lezot MNA ti fer remarke ki sa problenm i en problenm nasyonal ki pe ariv dan lezot housing estate. Dan son larepons, Minis Pamela Charlette ti dir ki bann zabitan dan sa housing estate ti'n ganny zot lakaz an lannen 2000, ki fer ki i annan plis ki 18 an depi ki sa bann lakaz in konstri. I dir mazorite sa bann dimoun in fini aste zot lakaz e ki ler zot ti pey zot lakaz, zot ti benefisye avek en gran rediksyon atraver Home Ownership Scheme ki ti entrodwir an 2006. An mwayenn, en kliyan in aste sa propriyete dan Limon Estate a en pri pa plis ki 50 000 roupi. Savedir, Msye Speaker, sa bann lakaz in ganny vann a en pri tre afordab e nou ekspekte ki bann rezidan i pran responsabilite pour mentenir zot lakaz. Polisi PMC pour bann lakaz semi-detached ki pe ganny aste, se ki bann kliyan i pran responsabilite pour zot bann maintenance e renovasyon. Annefe, letan bann kliyan ti siny zot lagreman Home Ownership Scheme, zot ti aksepte pour pran responsabilite pour okenn renovasyon lo zot lakaz. I dir ki bann zabitan dan bann lakaz semi-detached ki zot twatir in ganny afekte, i kapab pran en Home Improvement Loan ki HFC i donnen pour repar trwa zot lakaz. I donnen osi, Minis, ki sa bann tiles ki UCPS ki ti fer sa bann letan in aret ganny fer konpletman. Si sa bann twatir ti tol, bann zabitan zot pare pour zot antre zot, zot menm pour zot sanz, si ti tol pour zot sanze. Me etan donnen ki zot bezwen fer sa legzersis renovasyon konpletman, zot war ki i annan en kou en pti pe enorm pour zot kapab antreprann. Akoz ki sa bann zabitan Beolière, zot pa'n benefisye parey lezot housing estate, menm si i annan ki'n fini peye, pour zot antre lo sa scheme petet 50-50, kot zot a ganny asiste gouvernman? Napa larzan ki'n mete dan bidze pour en tel proze. Me si pou annan, si nou pou konsidere, nou pou bezwen fer en evalyasyon. I annan serten legzanp lo serten distrik kot in sote plis ki 50 000 roupi ki sa bann dimoun in bezwen kontribye pour zot repar zot twatir lakaz. Premyerman, si en dimoun in deza pran en loan avek HFC, en home improvement, i pa fasil pour en lot dimoun dan menm lakaz osi pour kapab pran pour repar sa bann twatir tiles. HFC i annan en home improvement loan up to 100,000 si ou pe fer re-roofing. Apre osi, bann proze ki nou'n antreprann lo kote lenfrastriktir, in kout nou under 50,000 apepre pour nou refer zis twatir li menm. Msye Ramkalawan ti demande si ti annan serten garanti lo lakantite letan ki sa twil pou dire e si sa letan in fini pase. Nou napa sa lenformasyon ek nou la, Msye Onorab, me selman nou kapab verifye. Ler ti fer sa bann estate, sel keksoz ki ti annan pour mete se sa bann tiles. Vi ki ti napa bann, ti annan bann problenm forex dan pei. PMC ti ganny en diskisyon avek UCPS ki ti vann nou sa bann tiles. UCPS i pare pour donn zot konsey teknik selman. Me akoz sa bann tiles in pas bokou letan apre ki zot in vann sa prodwi, zot pa'n ni pran responsabilite. Minister Lasante in resevwar donasyon ki ekspekte anmenn plis konfor pour bann pasyan ki servi unit kot i donn tretman pour kanser. Dapre bann responsab sa unit, i annan 55 pasyan ki fer tretman e tou ka kanser i diferan. Sa lasal i pti e lespas i ase kwense. Alor, pour anmenn plis konfor pour sa bann pasyan, Soroptimist Seychelles, en lasosyasyon pour kanser, ansanm avek MCB Seychelles, i fer sa unit donasyon kat sez spesyal ki zot apel clinical recliners. I kapab osi ganny transformen konman en lili. Enn sa sez in kout 130 000 roupi. E li, lakonpannyen Canus in donn de televizyon. Cable and Wireless osi i zwenn sa group pour anmenn plis konfor pandan ki bann pasyan pe fer tretman, in donn laliny pour servi televizyon par kab. Propriyeter Label Hairdressing Saloon, Miss Josette Barbe, li i ti fer donasyon 23 fo seve. Ners senior dan sa unit, Yvonne Telemaque, i dir ki sa bann donasyon pou sirman en konfor pour sa bann pasyan. Sa bann donasyon i vreman itil. Nou lespas dan oncology unit i en pti pe limite. Apre sa bann, sirtou sa bann sez ki nou'n gannyen i vreman slim fit. So nou krwar nou pou ganny plis lespas pour nou kapab travay alongside it. Parski tou sa bann donasyon ki nou'n gannyen, i annan son bann koz i itil dan son own way. So parey bann wig, nou bann pasyan, tou nou bann pasyan ki lo kimo, i tant pour perdi zot seve, bann madanm sirtou ki ganny kantite depresyon, i tant zot perdi zot seve. So sa bann wig i ava lev zot en pti gin, donn zot en pti pe plis state of moral state. Pour premye fwa, Sesel in akeyir konpetisyon enternasyonal bann deba pour zanfan lekol. Toulezan, sa bann deba i swazir enn parmi bann plan devlopman dirab Nasyon Ini, ouswa SDGs, pour bann etidyan partaz zot lopinyon lo la. Seremoni louvertir deba pour sa lannen in fer kot lotel Savoy. Byen boner, bann etidyan ti'n arive pour anrezistre pour ganny zot badge. I annan anviron 117 etidyan sorti dan diferan pei ki isi pour sa bann deba e osi en santenn etidyan Seselwa ki pe partisipe. Sa lannen, tenm i lo SDG 14, sa i konserv losean e servi li dan en fason ki dirab. The Ministry of Environment and the Seychelles Broadcasting Corporation must work together to educate the public about protecting the oceans and marine resources. Luke Alcindor i en etidyan lekol Anse Etoile Primer. I annan 10 an. Li osi in partisip dan sa konpetisyon. Ok. E kwa ki'n fer ou partisipe? Well, bon, konmsi mon dimoun ki kontan lanvironnman, bon, kontan partisip dan bann aktivite ki annan pour fer avek lanvironnman, parey sa debate. Se Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Simeon, ki ti ofisyelman deklar sa konpetisyon ouver yer. It gives me great pleasure to address you all today and to officially launch the International Schools Debate under the theme Oceans. And as islanders, we are happy to host the debate, an auspicious event for the younger generation who are the guardians of our planet. Sa konpetisyon, organize par lorganizasyon Trust for Sustainable Living, in konmans an 2011 Langleter. I en konpetisyon ekri kot apre bann zenn ki'n partisipe i ganny envite pour fer bann deba lo sa size. Quite often, we live in a world where we think only the experts know and we have to stay silent. But we actually believe that children know a great deal, and we try to give them confidence in their own ideas and thoughts, and we give them a platform for visions for the future. Enn bann etidyan ki'n vini sorti aletranze, Darina Grigoriou, i annan 12 an e i sorti La Roumani. Li osi, i premye fwa ki i partisip dan en konpetisyon parey. For this debate, I'm going to talk about all the targets in Goal 14 and why are these achievable or not. Jonah David, li, i osi pe partisip dan sa konpetisyon. I en etidyan King's College School, Langleter. I annan kat nasyonalite, sa i Angle, Kanadyen, Swis ek Alman. I en zanfan ki annan disleksia, savedir i annan serten difikilte pour li lir ek ekrir. Me sa pa'n anpes li akonpli son bann rev. Jonah i osi en ekriven zanfan pour Nasyon Ini. I ekrir bann liv pour zanfan. I ti ekrir son premye liv letan i ti annan 7 an. Jonah pe osi lans en katriyenm liv ki en koleksyon zistwar ki li ek lezot ekriven zanfan pour Nasyon Ini in ekrir, entitile Voices of the Future. I think it's really important that we spread the word and that we talk about these issues and that we make sure that everybody is able to learn about them so that then people are aware of them and then can act on them and eventually, hopefully, solve them. Sa konpetisyon pe fer pandan sa semenn e i separe an de kategori. Sa i enn pour primer ek enn pour segonder. Minis Jean-Paul Adam in dir ki Sesel ek Letazini in kolabore ansanm pandan plizyer lannen konman de pei zanmi pandan zot parkour diplomatik. I ti pe koz pandan en resepsyon alokazyon 242yenm laniverser lendepandans Letazini ki tonm demen. Sa ti fer kot lotel Northolme yer. Parmi bann envite ti annan dirizan lopozisyon e ti osi annan bann ansyen etidyan ki'n swiv formasyon dan diferan domenn Letazini. Dan son diskour pour mark sa lokazyon, Minis Adam in dir ki sa i en bon moman, vi ki Sesel fek selebre son laniverser lendepandans e la Letazini i selebre pour zot de trwa zour apre. We are happy to jointly celebrate our shared values of equality and inclusiveness as we celebrate the birthdays of our respective nations. Seychelles and the United States of America have journeyed together over many decades as solid bilateral partners focused on achieving our common aims, shared visions, and mutual aspirations. Let me seize this opportunity to reiterate the gratitude and appreciation of the Government of Seychelles for the continued support of the Government of the United States of America across different sectors. The different training opportunities in areas like defense, cybersecurity, policing, anti-corruption have equipped our nationals with the necessary skills and knowledge which are instrumental in the successful execution of their respective duties. E Anbasader Letazini pour Sesel, David Reimer, i baze Moris e in fer sa deplasman pour vin Sesel, kot in organiz aktivite pour mark sa 242yenm lazournen lendepandans son pei avek Grann Bretagne. In dir ki in ganny sans pran par dan aktivite pour mark lendepandans Sesel e i dir ki Sesel in fer bokou progre depi son lendepandans 42 an pase. Tonight we're also celebrating your journey as a nation. My wife and I attended your National Day Friday, and we were very impressed. This country has certainly come a long way. After a tumultuous post-independence start, Seychelles has attained stability and prosperity. So much prosperity that you are an economic model for Africa, to quote President Trump. Your country has witnessed impressive economic growth and achieved prosperity with the highest per capita income in Africa. For this, you're certainly to be commended. Anbasader Sesel pour Lafrans, Sylvestre Radegonde, in prezant son dokiman akreditasyon avek Prens Monaco, Prens Albert II. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer le 27 Zen kot Pale Monaco. En kominike sorti kot Minister Zafer Etranzer in dir ki antretyen ant Prens Albert II avek Anbasader Radegonde ti enn salere. Pwen for zot diskisyon ti fason pour konsolid relasyon ant Sesel ek Prensipote Monaco. Anbasader Radegonde in remersye Prensipote Monaco pour son soutyen dan domenn lape ek sekirite, sanzman klimatik, lekonomi ble e proteksyon bann losean. Lapolis pe demann Dalina Bistoquet, 13 an, ki reste Les Mamelles, pour pran kontak avek son fanmir ouswa kordgard pli pre o pli vit posib. Lapolis pe osi demann okenn dimoun ki konnen kote Dalina i kapab ete pour enform kordgard pli pres ouswa son fanmir. Dapre lenformasyon, Dalina in kit lakour son paran pour al get parad depi le 29 Zen. Manm piblik i ganny enformen ki en lofans pour gard en zanfan anba laz dan zot lakour san konsantman son paran. Lapolis in ouver en lanket dan ka lanmor en zonm dan son karantenn lannen. Dan en kominike lapres, lapolis i dir ki zot ti ganny enformen ki ti annan lekor en zabitan Pointe Larue lo en bus stop dan sa distrik menm, granmaten ozordi. Sa rapor ti antre ver 5h50. Lapolis i dir ki zot pe esper rezilta letopsi pour konnen kwa ki'n koz lanmor sa zonm. Lotorite Servis Lasante Piblik in konfirmen ki bann alegasyon ki ti pe sirkile pandan wikenn konsernan diri mark Dana i fo. Sa lotorite in fer sorti ki sa bann alegasyon ki ti pe sirkile i date depi 2013 dan en ka ki ti arive Meksik. Sete pandan wikenn ki bokou dimoun ti pe sirkil mesaz konmkwa i annan en diri mark Dana sorti Pakistan ki kontaminen. E osi dimoun ti pe ganny enformen pour pa aste e osi konsonm sa kalite diri. Direkter Lotorite Servis Lasante Piblik, Rodney Philo, in konfirmen ki sa bann mesaz i fo e ki sa menm mesaz pe sirkile Lafrik e Lazamaik. The message i date back depi 2013, kot en consignment diri Mexico ti kontaminen. E sa diri sorti Pakistan, e sa diri ti kontaminen avek bann beetles. E recently la, sa bann mesaz pe ganny sirkile dan Lafrik. E Jamaica i en pei partikilye kot i pe ganny sirkile. E lotorite laba in vwar pour dir i zis en scam, rimer, ki napa okenn kontaminasyon. OK, pour le moman, nou pa ankor ganny okenn lenformasyon, normally, letan bann keksoz koumsa i arive, nou ganny enformen by Infosan, bann lorganizasyon kredib aletranze ki nou afilye avek zot, ki enform nou pour dir annan tel keksoz, prodwi manze ki pa bon, pour nou pran aksyon. Pour le moman, nou pa ankor ganny enformen ek sa bann lotorite ki kredib, parey mon dir, e pour nou, nou still pe fer nou monitoring parey labitid. Nou ti a lans en lapel avek dimoun pour dir napa nanryen alarming, akoz letan ou kwi diri, tou bann bakteri pou ganny touye, wi, akoz sa tanperatir sitan o. E it is safe to consume any rice. Avek konfirmasyon Msye Philo, sa i ekspekte tir sa lenkyetid ki dimoun in annan ziska la. Zis pour note, i pa premye fwa ki bann tel alert parey i vin devan, bokou fwa i bann vye lensidan ki'n arive dan lepase. Nou swet zot tou en bonn sware.